Elle portait une robe d'été en voile léger, resserrée à la taille. Elle était très mince, aérienne. Je me souviens, des bulles de savon s'échappaient de son sourire. Moi, je faisais semblant de dormir, les bras jusqu'au menton. Son parfum envahissait la chambre. Et par-dessus, venant de la cuisine, il y avait cette odeur de crêpe au sucre et de vanille en mousse. Ben, si on en parle. Non, pas avec moi, pas avec n'importe qui. Faut pas parler de choses comme ça. Mais enfin, c'est la vie. Ouais, si on veut. Non, faut pas en parler. Je me demande souvent si j'ai seulement le souvenir d'une seule personne qui m'est aimée. Ah bon? Non mais, expliquez-moi, si parler à un pauvre type qui comprend pas tout ce qu'on lui dit, vous dérange pas trop? Ouais, ça va bien avec votre agressivité, là. C'est quoi votre problème? C'est à cause de la lettre. Quelle lettre? Quelle lettre? La lettre. C'est à cause de son contenu. Et quel contenu? La rupture. Il m'a caressé la joue. Et puis, il a posé ses lèvres sur les miennes. Oh, il les a laissées au moins 10 secondes, hein. Comme ça. Poser les unes sur les autres. Mais on appelle ça un baiser, hein. Mon mari qui est au Dieu. Que votre crème arrive. Que votre corps soit bien ratatiné. Donnez-vous aujourd'hui votre pain quotidien et ne vous laissez pas succomber en cas d'infection. Mais délivrez-nous lentement, en ayant très très mal, aujourd'hui et juste à l'heure de votre mort. Soyez sûrs, je m'en occupe. Allez, amen. Chalet plein de morceaux. On fait ça très correctement une fois par mois. J'ai un boulot super à point dans un secteur protégé. Ma femme est très fière de moi. Je suis fâché avec mon frère. Un dingue. De toute façon, je déteste la famille. On ne se voit que pour le physique. On fait des trucs insensés qu'on découvre au fur et à mesure. Elle a une imagination débordante. Aucune pudeur. Et une pilosité très... Un jour je t'aimerai grand comme ça. Je le sens. Déjà, j'ai la paume des mains toute moite. C'est dégoûtant. C'est pas dégoûtant. C'est l'amour douche. Oh non, je peux pas. J'y peux rien, moi. Je transpire quand j'aime, je transpire. Et toi, je t'aime tellement. C'est même pas vrai. Ah, si, c'est vrai, regarde. J'ai des chaussettes super humides. C'est dégoûtant. Ah non, c'est pas dégoûtant. C'est l'amour. Ça donne plein d'effets secondaires à l'amour. L'amour, nous on le fait dans ma chambre, et c'est très beau. J'enlève mes vêtements pour lui, sans parler, et il me regarde. Et quand je vois ses yeux posés sur moi et que la tendresse me déferle à travers le corps, j'oublie tout. J'oublie les gosses dans la rue, les voisins du dessus, et ma peur d'essence. Il n'y a plus que moi dans ses yeux et la petite flamme du désir qui vacille comme un vertige. C'est tout. Il n'y a rien à ajouter, c'est le plus bel amour que je connaisse. Des fois, on ne se touche même pas, il n'y a pas besoin. Tout est tellement loin, tellement ailleurs, dans le cosmos de l'amour. Je le prends sur moi comme ça, avec mes bras refermés autour de lui, et j'attends que le bonheur monte en moi jusqu'au cri.
plus du bien. Oh, je me sens belle. J'ai faim. Ouais, ça me donne envie de pleurer. Je veux plus mourir. Il est parti. Et voilà, qu'est-ce que je disais? Il va revenir. Vous voyez? Vous voyez? Je me sens tellement laide. Je me suis jamais sentie aussi. Oh, c'est fini. Ce qui m'a le plus manqué quand elle est partie, c'est son odeur. Un parfum, vous voulez dire? Non, une odeur, ça venait d'elle, pas d'un produit. Oui, un jour, j'ai senti qu'elle n'était plus là. À moi, ce qui m'a le plus manqué, c'est son chien. Ils sont morts le même jour, tout d'un seul coup, hop, du balai. Dans mon sang refroidi, dans mes yeux sans horizon, dans mon souffle saccadé, tu me manques. Dans la fenêtre fermée, dans le silence de pierre, dans l'oiseau qui lacère le ciel, sans un cri, sans un mot. Dans la lampe inutilement allumée, dans le vide trop palpable des secondes naufragées, dans la clé endormie, tu me manques. C'est vrai? Oui, ils sont très beaux. Beau comme toi, et je vais t'en faire un. Il sera beau? Il aura la mer des Antilles, un état-major sur le pied de guerre, des plénises, un prospectus et des enfants à l'école. Alors je suis vraiment belle. Oh oui, mon amour, tu es belle. Je suis belle, je suis belle. Je vais le dire à mon mari. Yolande comme un gros tubercule. Je l'avais grande comme ça en dedans, avec ses bras qui m'enlacent de l'intérieur et ses baisers qui m'aspirent vers l'estomac et tout son amour qui se cogne au mur de la poitrine. Parfois, ça fait tellement mal que je ferais n'importe quoi pour l'extraire. Je ferme mes yeux sur votre image et je la garde toute la nuit sous les paupières. Ah, ne laissez pas vos seins ramper sur ma peau. Je vous aime, Pierre. Mais taisez-vous. L'amour, vous n'avez que ce mot-là à la bouche. L'amour, c'est vide, c'est creux, c'est du vent dans un tunnel. Non. Vous dites je t'aime, là, et vous jetez ça comme une pluie en plein désert. C'est tout de suite évaporé. Vous n'avez rien dans le bec, rien. Regardez, vous dites je t'aime et les dents viennent avec. Il n'y a rien derrière, rien. Alors il ne vous reste plus qu'à
écarter les genoux. Faille était optime, il faut que ça sorte, il faut que ça rentre. Vous n'y pouvez rien, ça dure depuis la nuit des temps, mais... Regardez, regardez tout l'amour du monde, où est le vôtre? Vous le voyez briller? Non, il n'existe pas, ce n'est rien. Rien à côté de la plus petite étoile de la plus petite galaxie. L'amour des ailes associées.